kadokave aphan sitame kachiningri abang ke lapuson helo je ilitum ardi pidun sinang labangso hunger strike along. Ilitum pini ke PGR alam ki pen hunger strike dopo, penap abang ke kopi longle patta kipi aputhak hunger strike dopo, penap di ke ha trading license kipi aputhak hunger strike dopo, hala puke ilitum ap, hala an ke un-elo, apotsi la amut pisi tangrom rapet lang. हमारा जो ये मुद्दा है, ये कोई सुन नहीं रहा है, क्योंकि हमें माइनॉरिटी बना के रखा है अपना स्टेट। Netum aphan thi-et ma, reng-et ma puta nanglang abang ave. Aduhui isi ke lapusonsi ilitum ning karong hangcholo lapen ke neli sitame rodun setsetlo, nangtum lang-ik tha. Halabangso ahut ilitum kachematha dam ke lapuson helo je PGR, VGR eviction longpo lapen apotsi ilitum lapusonsi menang an KSA atum lapen ke menang an social organizations atum lapen ke organizations atum ta kachehok chon pru. Kardom viewers, nanglitum kadokave sitame chini tahai po lapen ke arjulong tahai po lapusonsi non malom ilitum Karbi Anglong along lapusonsi hunger strike dobomlo. Labangso hunger strike kedo kopi ajoine pen lo le pute labangso hunger strike kedo ke lake PGR, VGR evictions vek nangji lapen ke evictions le le purangte netum damte dam nangne pran lapen ke netum apran damjui seta netum aphan netum le adai kali, bonta lake Karbi Anglong arat si adai. Halabangso pen apot alangtum arpu kachechini peme pen apotsi alangtum pini arni sitame lapusonsi hunger strike mate lapusonsi choche junje pen akachesong patuponlo. Lata ingsamjin pen, athe hunger strike le purangte lake ingsamjin pen akachesong lapen ke lake choche junje pen akachesong. Halabangso akachesong along alangtum kemang kopilo le purangte lake PGR, VGR aphan ilitum chesong naknedet nangji. Lapen ke PGR, VGR aphan lapusonsi evictions vek nangji pu pensi alangtum akachesong patuponlo. Langdam ilitum labangso clip pen nangtum langdam tha. Labangso clip along nangtum kethek ponlong lake isi langdam-etlo le pute Bihari atum le ilitum aphan lapusonsi PGR, VGR along lapusonsi evictions nangji pu kaprotest kali. Lapen Marwari atum le ilitum aphan lapusonsi PGR, VGR along lapusonsi evictions nangji pu le ilitum aphan kaprotest dun kali. Lapen apar me lapusonsi Dima Hasao lapen Kuki lapen ke Mizo lapen ke lapusonsi Meitei lapen ke kaprek kaprek ala khuda atum le ilitum aphan kaprotest dun kali. Bonta ladak Karbi Anglong ilitum Karbi atum si labangso Karbi Anglong arat or Karbi Anglong arat si ilitum labangso aphan protest ponlo lake PGR, VGR along evictions vek nangji pu pen apot. Halabangso alam pen apotsi pini arni menang atum areng ahu solo. Areng ahu keso ke bat detlo. Bonta me lake areng ahu keso ke bat detlo sitame amek arvak arvak lapen ke lapusonsi se kachelangdam nang atum dopiklo. Halabangso se kachelangdam nang lake amethang atangka pen lapen ke amethang apoisa pen alangtum kiri kharlan atangka pensi se kachelang nang. Lapen anchot ta kalilang pini neli nangtum aphan than peklar ponji. Halabangso ase kachelang nang ahut nini kali, nithom kali, niphli kali. Bonta me irui varlet ajahak atum ke lapusonsi chiklo jon varlet varlet atum sitame se kachelang nang atum dolo. Lapen apot ilitum Karbi Anglong arat atum non pu arni sitame kajoklu lapen ke ilitum Karbi Anglong atum kematha krang pen apotsi pini arni sitame itum kachetodun lapen ke kacherapdun kave ajoine pensi ilitum non pu arni sitame labangso PGR, VGR aphan ke evictions patupon longledetlo. Pini arni pi apotsi pudamlo le putangte lake pleng un-edetlo lake PGR, VGR evictions. Halabangso ajoine pen ajoksi labangso la ilitum aphan pini ladak hunger strike along kachesong atum an ke demand ke lake alangtum kachesong thip kepado ke lake PGR, VGR along mate lapusonsi Philangpi along lapusonsi areng ke ahu keso atum sonangnedet nangji lapen ke PGR, VGR along eviction vek nangji pu pen ajoksi alangtum demand pon patulo. Lasi atum le la rat ta Karbi Anglong ke lake uje. PGR, VGR ta drama klem atum. Atum halatum si keklem. PGR, VGR ke lake PIL case dobom ke jata eviction lelo. Lata buji jege. Labangso clips along non nangtum kethek ponlong lake asi kaprek clips kali bonta lake CM Tuliram Ronghang amethang si ningjelo je lake drama pusi kipu. Lasi pini neli ladak isivet apor ahut kaningje damji kangtung abang ke lapuson helo je, la jongsi drama lapen ke la jongsi ilitum ka-acting chot lapen la jongsi ilitum video ka-shooting chot, film ka-shooting ason chot, mate lapusonsi itum drama kepaklang chot, lapu ke ilitum areng aku keso lapen ke ilitum avi kejang lapen ke ilitum Karbi avi kili, lapu-an ilitum avi kili alanglitum aphan nangtengnedet. Lapen alangli ta inut a-Karbi lo, komane a-Das kali, komane a-Kumar Roy kali, lapen ke komane a-Miya aso kali. Bonta me alangli ta Ronghang lo, alangli ta Ronghang selo setame pini arni setame ilitum aphan lapusonsi drama kakuri pusi ilitum aphan non pu arni setame nangpubom lang. Lake lapusonsi PGR, VGR non aphan lapusonsi hunger strike along kedo atum aphan chot kali. Hunger strike along kachesong atum aphan chot kali. Bonta me ilitum kadokave setame kachini nangthek nangji abang ke lapuson helo je, hala hunger strike atum aphan chot le ladak lapusonsi drama pu kipu kali. Bonta drama pu alangli kipu ke, mate lapusonsi CM Ronghang kipu abang ke, alangli kipu abang ke Karbi Anglong lapusonsi protester atum pen chenglok lapen aparta me lapusonsi non hunger strike along kachesong atum bangphu bangphi atum pen chenglok ke lake drama kekher pusi. Lasi pini neli ladak pen puji, drama kekher ke komat atum lo, lapu tangte lake akaprek kali, bonta me non itum anghoi along, mate anghoi thepo along, council kachari atum helo lake drama keklem. Alam abang ke pini neli kopi aphansi pudam lapu tangte drama keklem lake ilitum Karbi arat atum le keklem kali. Ilitum ke lapusonsi BJP atum pahai nangji pulo, itum ke Karbi Anglong setame BJP atumsi ruling, la apotsi ruling party aphansi pahai nangji pu pen ajoksi kedamtang MAC ahut tame ilitum Karbi Anglong arat anke BJP atum aphansi vote pila pateng. Pi apotsi neli pudam lapu tangte alangtumsi hailo, lapen Karbi atumsi hailo. Setame pini apor an setame alangtum Karbi atumsi kehailo pu chichininesi, pini arni an setame itum aphan drama pusi itum aphan nangpubom lang lapen ke nangpuchoibom lang lapen ke nang-ingnek ponchoibom lang. Halabangso ateng pulote ilitum Karbi atum konatlo kedotling. Lapen halabangso ateng lapu tangte ilitum ka-acting chot ma, ladak social media along itum kacheklang chot ma. Itum social media along kacheklang kali ke mati di. Ilitum Karbi Anglong alongsi, ilitum Karbi Anglong alongsi ka-protest, tovar along kedamsi ilitum peacefully pensi ka-protest. Lata bang itum aphan jonghe nangchok non setame ilitum ke puthot thengthu voiphit kadi. Ilitum Karbi Anglong along puthot thengdun thu voive. Lapen ke ilitum puthot itum nokpak humkrai si itum chaku rongrang pensi ilitum council along tame itek namde mati di. Setame pini arni an setame itum council kachari atum itum aphan nangkipudam abang ke lake drama keklem pusi itum aphan nangpubom lang. Are ilitum kachinidam nangji abang ke ladak abang ke Karbi Anglong arat an setame kachinidam nangji abang ke lapuson helo je, ilitum jongsi drama keklembom lapu tangte ilitum kacherot avi, ilitum avi kejang, ilitum aphan nangketheng nangkechok avi, ilitum se kachelang nangseset avi, hala drama lo ma? Hele amun aphan ko pon cheche lake law and order atum setame. Halabangso kaphere kathirik ilitum lake reality alam. Bonta me pini ilitum aphan drama pu nangkipu abang ke lake ilitum chechangdun komat don atum. Setame pini arni ilitum lapusonsi chetherak dam me lapen ke chingjinso dam me, aduhui si ke lapusonsi ilitum ning karong hangjo lo lapen ke neli setame rodun chetchet lo. Nangtum lang-ik tha. Halabangso ahut ilitum kachematha dam ke lapuson helo je PGR, VGR eviction longpo lapen apotsi ilitum lapusonsi menang an KSA atum lapen ke menang an social organizations atum lapen ke organizations atum ta kachehok chonphru lo. Halabangso kachehok nangkepachon phru ke komat atum lo lapu tangte ke BJP a-government lapen ke lapusonsi BJP a-government mate lapusonsi council kachari atumsi itum aphan aning parung lo je lapusonsi PGR along eviction vekpo lapen ke VGR along eviction vekpo. Bonta me PGR, VGR along evictions vekpo puseta alangtum pini arni an setame eviction si. Halabangso pen apotsi pini arni lapusonsi Litson Rongphar lapen ke lapusonsi alangli risangho atum mate lapusonsi ilitum asongjapo lapen ilitum asongjapi atum lapusonsi haladak hunger strike along kachesong pon patulo. Halabangso kachesong avilu kopilo lapu tangte lake drama kali. Pini lapusonsi CM Ronghang mate CM Tuliram Ronghang alangli anpart lo mate education ahin avedet tahai lo. Setame drama pu ahin kipu abang ke lake heno. Ladak pensi ilitum kachinidam nangji abang ke lapuson helo je hunger strike. Hunger strike alam le itum chinidamde lang lapu tangte ilitum kilunai abang lo. Hunger strike alam itum kachinidam nangji abang ke lapuson helo je hunger strike isi lang namlo lapu tangte alanglitum arisim lo, alangtum achong helo lake hunger strike. Alangtum anopak ta lake hunger strike, choche junje helo. Alangtum akolom ta hunger strike, alangtum lake choche kejunje helo. Lapen alangtum anopak, alangtum achong, alangtum athai, alangtum achir, lapen alangtum an ta hunger strike pu amen alongsi dolaplo. Pini ilitum chethan damlo pulotangte mekkri kloring an. Pini ilitum langdamlo pulotangte ilitum Karbi Anglong along kopi apotsi ilitum non pu arni sitame lapuson soluk sodak ilitum along dobom lang ma. Pini arni ilitum kachechini dam thekthe lapen ke kabuji dam thekthe lapen kapui klui dam dokok pen apot. Pini neli pi aphansi pudamle pute hunger strike lake drama kali. Hunger strike lapen ke protester atum kaprotest apot ke lake drama kali. Bonta drama pu kepudam abangke kopine movie kaselam lapen ke acting lapen kopine a-show cause along lapusonsi program along hala isi langdamlo pulotangte ka-acting pon hala aphansi drama puji. Sitame pini lake hunger strike lapen ke protest atum aphan, protester atum aphan lapusonsi drama pu kipu abangke lake ilitum Karbi Anglong arat atum aphansi nangpulo. Pi aphansi neli pudamle pulotangte ilitum ko-an ne kaprotest lo sitame pini arni ilitum protest naklo. Kopi apotsi ilitum kaprotest nangji ma, ilitum kadokave sitame chechinilo je PGR, VGR along itum evictions vek nangji pu pen ajoksi ilitum protest ponlo. Halabangso kaprotest along sitame ilitum kadokave sitame arpu dolo je ilitum Karbi Anglong aphan akanohok detji, la apotsi ilitum kadokave sitame ilitum methang methang akhi chepakon ponsi itum tovar suding lapusonsi PGR, VGR evictions pon nangji pusi itum protest pon padolo. Sitame pini arni an sitame itum aphan labangso protest kejoin nak ason itum aphan nangpaman det. Non pu arni sitame dak PGR, VGR aphan evictions damdedet abangke lake ning dukpik alam lapen ke mekkri kloring alam. Halabangso ajoine pen apotsi lapusonsi non lapusonsi ilitum asong japo lapen ilitum asong japi atum hunger strike kachesong pon padolo. Bonta me halabangso hunger strike along lapusonsi drama pu kipudet abangke lake henopik alam lo. Neli akurui dam thulem det nanglaklo, hunger strike lake isi langdamlo pulotangte alangtum achong lahelo, alangtum anok lahelo, alangtum achir lahelo, alangtum an ta lahelo, lapen alangtum ajakong ta lahelo, alangtum avi lahelo, alangtum akemang ta lahelo. Hunger strike alongsi dolaplo. Lasi pini neli kadokave ladak hunger strike along kachesong apinpo atum lapen ke apinpi atum aphan neli kipudam kangtung abang lapuson helo je ning kepathe dam kangtung. Nanglitum labangso kachesong ingtondetri lapen ke nanglitum kachesong lake nanglitum kachesong kali. Bonta me lake ilitum Karbi atumsi chesong. Lapen ke nanglitum kachesong along nelitum sitame lamthe nangchepaklanglo, nanglitum along nelitum do. Lapen nanglitum kopine akesung do lapen ke kopine lapusonsi isi nanglitum aphan kopine komane jongsi nangkapasung doli pulotangte nelitum Karbi arat si lake responsible lo. Lapen ke nelitum Karbi Anglong si nelitum lake Karbi Anglong angkangpi aphansi nelitum aphansi nangtum nangchesong pilo apot, nanglitum aphan nangchorori pu apot neli nangchororilo. Bonta me nanglitum kadokave aphan sitame neli ning nangpathe dolo. Nanglitum labangso kachesong abangke ingtondetri lapen ke paphlutdetri. Ilitum pini ke PGR alam ki pen hunger strike dopo, penap abangke kopi longle patta kipi aputhak hunger strike dopo, penapdik ke ha trading license kipi aputhak hunger strike dopo, hala puke ilitum ap, hala an ke un-elo, apotsi la amut pisi pangrom rapet lang. हमारा जो ये मुद्दा है, ये कोई सुन नहीं रहा है, क्योंकि हमें माइनॉरिटी बना के रखा है अपना स्टेट। Kopine dak. Nephli chokdet an ta tangta. Netum aphan thi-et ma, reng-et ma bata nanglang ma pe. Lasi pini neli nangtum aphan clearly concept nangkevan abang ke lapuson helo je, thi te thi nangpran, lapen ke thi te thi epran, lapen ke dam te dam nang nepran, lapen ke dam te dam nang nangpran. Bonta me lake Karbi apran si damji. Lapen apotsi pini neli nangtum aphan kadokave aphan sitame kachiningri abang ke lapuson helo je, ilitum ardi pidun sinang labangso hunger strike along. Lapen isi nangtum aphan kachiningri abang ke lapuson helo je, nangtum kadokave sitame social media along lamjai kachepaklang atum an, lapen ke lam kachepaklang atum an abang ke drama pu kipudet abang ke lake heno pura nanglitum anuttin sitame lamthe chepaklang tha. Pini neli labangso lam arjan lapu-an si ingtonpon iklo, kadokave aphan sitame labangso lam arjan anut kaprek aphan nangli jirpo lapen ke nangli jirpi atum an share ikpo pusi neli ningthe pen labangso alam arjan ington pon-ik koklo. Neli lamthe ripon ik cheklo, nangtum kadokave aphan me kelang kachiplang ding perpo, dome thangme kurvangthu. Kardom.